Социаль селтердә Мурвагус һәм Зигазинский псевдонимлы блогерлар гаиләһенең посты игътибарда йәлеп итте. Улар тыуган Әбел һәм Янсара районында кулланылган диалект һүҙҙәр тураһында һөйләй һәм бәхәсләшә. Блогерлар гаиләһе менән иртәнге осрашыу тәкъдим итәргә булдык. Гүзәл Мырдабаева һәм Илгиз Бадаловты студияла сәламләйбез. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Нисек килеп еттегеҙ? Һәйбәт. Так. Ике тәкә башы бер ҡаҙанға һыймай тигәндәй, бер ғаиләлә ике блогер нисек йәшәй? Әле синән башлап йөрәйек. Әллә без күпме ел йәшәйбез, аңлап, бер-берҙе аңлап ҡына инде йәшәргә тура килде. Ирешкән юҡ. Аллаға шөкөр, һәйбәт. Бер-беребеҙҙе аңлайбыҙ, поддерживать итәбеҙ, шуға бөтәйем яҡшы. Дуҫтар, блогерҙар ғаиләһе был иртәле тамашсыларыбыҙға бүләк алып килгән менә ошондай матур Алиса колонкаһы һәм уны отор өсөн бер ябай ғына һорауға яуап бирергә кәрәк. Рәсәйҙә блогерҙар көнө ҡасан билдәләнә? 8-347-2-925-985 телефонына шылтыратып, һеҙгә дөрөҫ яуап бирергә кәрәк һәм был Алиса колонка һеҙҙеке буласаҡ. Һәм әңгәмәбеҙҙе дауам итәбеҙ. Гүзәл. Янсура Илгиз Әбел районынан битендә диалекттар буйынса батыл ойоштыру идеяһы нисек тыуҙы? Без үҙара һөйләшкәндә гел бер-берҙе аңламай китәбеҙ. Шундай һүҙҙәрҙә һеңле һүҙе, уларҙа һылыу тип атала бит инде. Беҙҙә һылыу ул матурҡай килеп сыға. Шуға гел дә ирешеп, шул һүҙҙәрҙе ҡулланғанда Шулай итеп идея тыуҙы. Идея тыуҙы. Гүзәл. Мин Илгизгә күптән әйтәйнем, әйҙә шундай видео төшөрәйек, бәлки ҡыҙыҡ булыр кешеләргә тип, оҙаҡ мин аны уговаривать иттем уның өсөн. Шунан бер көндө йөрөп ятайныҡ, тиҙ генә төшөрҙөк тә һалдыҡ, ул видео һәйбәт кенә китте лә ҡуйҙы. Һәм әйҙәгеҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ҡарау бөтәйек. Как будет на вашем братишка? Мартай. Ильгиз говорит то, что слово «мартай» вообще никогда ни разу не слышал. А у нас настоящий башкирский язык так и говорится «мартай». Как на вашем языке будет дядя? Олатай. Апа. Апа. Для нас апа это как будто апай. У нас вообще нет слова апа. У нас Олатай это дедушка. Дедушка это картатай. Как брат будет? Абзай. Агай. Ну ладно, но еще более-менее похоже. Ладно. А как будет на вашем сестренка? Hello. Хенгли. Хенгле. Ну да, я слышала слово хенгле, но правильно будет сказать hello. Hello это красотка. Гузель красотка. Сибер красотка, но точно не hello. Менә слапта бәхәсләшәгез һәм диалект төрле райондардағы һөйләш буйынса комментарийҙар бик күп йыйнағандар дип уйлайым был видеоҙма. Ниндәй тағы ла ҡыҙыҡлы һүҙҙәр ишеттегеҙ комментарийҙарҙа? Асында әйткәндә күп хейт булды минең яғыма, сөнки мин әйтәм унда Зиянчура диалекты ул дөрөҫ тип әйтәм мин. Шуға мин күп хейт үҙемдең яғыма ишеттем. Илгиз, һин? Ниндәй яңы һүҙҙәр ишеттең? Ниндәй яңы һүҙҙәр алдың Гүзәлдән? Яңы һүҙҙәр түгел, ул һүҙҙәрҙең һәр районда үҙенең нимә аңлатҡаны мине аптыратты. Әбейелдә беҙ бер нәмә тураһында уйҙаһаҡ, Зиянчурала йәки тағы бер районда ул бөтөнләй икенсе нәмә аңлатырға мәжбүр. Һәм беҙҙең тура эфир студияһында шылтыратыу бар. Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Минең яуабым Рәсәйҙә блогерҙар көнө 14 июнь билдәләнә. Дөрөҫ. Һәм һеҙҙең исемегеҙ кем? Минең исемем Илназ. Илназ, ниндәй районданһеҙ? Мин Өфөнән һеҙгә шылтыратам. Булды. Тимәк, Алиса һеҙҙеке. Ҡотлайым һеҙҙе. Ҙур рәхмәт. Һәм мин һеҙҙе ысын күңелдән ҡотлайым. Илназ тигән егет Өфө ҡалаһынан беҙҙең Алиса колонкаһын отто. Һәм әңгәмәне дауам итәбеҙ. Яҙ миҙгелендә Башҡортостан һәм Татарстан блогерҙары араһында «Гари ясно» тигән конкурс ойошторолғайны һәм унда һеҙҙең ғаилә еңеп сыҡты. Һәм бер аҙ ошо проект тураһында һөйләп ебәрегеҙ әле. Нисек ҡатнашырға булдығыҙ? Мин өйҙә ятайым, Гүзәл ул татар блогер апайҙы ҡарай бит инде. Шуға әйтә, әйҙә барып ҡарайыҡ тине. Мин ул хәтлем янманым ул идеяман. Әммә кәләшем буғас
поддержать. Ризалаштым. Ризалаштым, ай. Шунан. Гүзел. Мин үҙем күптән Гүзәл Хоснуллинаның проектларын ҡарайным и һәм унда ҡатнашҡым килә ине. Но бер үҙем барға ҡурҡайным, сөнки унда ныҡ ҡурҡыныс заданиялар булырға могли быть. Шуға күрә как раз таки эләкте ғаилә конкурсы проекты бит инде. Мин Илгизгә әйттем дә, ул мине поддержал, беҙ бергә бардык. Һәм шулай уҡ та ошо проект секторындагы видеоны ла ҡарап үтәйек. Ваҡыт үтә, ә мин һаман да йүгерәм. Йүгерәм уңыш артынан һәм дә тотам. Янымда ғаиләм, йондоҙҙарға үреләм. Нисек булһа ла кеше булып мин ҡалам. Бөгөн Казанға устым, йөрәктәрҙә балҡый осҡан. Нисек булһа ла кеше булып мин ҡалам. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Моя жизнь как басня. Горим, горим ясно. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Моя жизнь как басня. Горим, горим ясно. От булып янам, ҡыҙыу беҙҙең ҡан. Сен большой салам Башҡортостандан. Мин алға барам, тик ятып ҡалмам. Гүзәл менән Илгизгә уңыштар теләп ҡалам. Бөгөн Казанға устым, йөрәктәрҙә балҡый осҡан. Ыслап та русса әйтмешләй качает. Һәм был йырҙы кем яҙҙы? Мин Тулыһынса. Көйөндә, һүҙҙәрендә. Бер-ике дусым ярҙам итте. Аһа. Һәм шулай уҡ Зайнидин да ярҙам иткән. Был ерҙе беҙ бер көндә яҙҙык һәм клип төшөрҙөк. Беҙҙең онда 2 көн генә бар ине шул навис эшләргә. Һәм шулай уҡ ошо проект секторында һеҙҙең изге күңелле блогер тип әйтергә була һәм әлеге мәлдә мәсеттәрҙә хәйер, фитр, садаҡа тапшырыуы, банк картаһы аша атҡарыу аппараттарын урынлаштырыу өҫтөндә эшләйһегеҙ. Илгиз, мин шулай итеп ишеткәйнем. Нисегерәк, ниндәй уңыштар? Эшләйбеҙ тип миңә Айнур Бергалин предлагать иткәйне, мин ризалаштым. Әлегә Әбйәлил районына алдык. Һәм шулай Гүзәл Янсор районындағы балалар йортона ла шулай һеҙ ярҙам итеп тораһығыҙ, шуны турала тулыраҡ һөйләгеҙ әле. Проект ваҡытында беҙҙең булғайны шундай задание 2 көндә блок аша аҡса йырға. Шунан шул аҡсаны благотворительностьҡа бөтөрөргә. Беҙ Янсура райондағы гимназияға күп техника алып бирҙек. Ул да интернет селтәрендә бар. Балалар бик шат булдылар и беҙ ҙә шатбыҙ.